Alors, je ne peux pas parler de manière approfondie de toutes les béatitudes. Oczywiście nie mogę powiedzieć o wszystkich błogosławieństwach. Donc j'ai choisi je vais en prendre quelques-unes. Wybiorę tylko kilka Et spośród donc, nich. ce que je voudrais voir un petit peu avec vous ce soir, To, o czym chciałbym dzisiaj wieczorem powiedzieć, c'est la béatitude des miséricordieux. to błogosławieństwo miłosiernych. Oui, heureux les miséricordieux, Błogosławieni miłosierni, car ils obtiendront miséricorde. albowiem oni miłosierdzia dostąpią. Mais ce qui est un peu particulier dans cette béatitude, To, co jest takiego szczególnego w tym błogosławieństwie, c'est que la récompense qu'on reçoit, że obiecana nagroda, którą mamy otrzymać, c'est la même chose que ce qu'on pratique. Voyez. to jest równoznaczna z postawą, do której nas Jezus C'est en zaprasza. pratiquant la miséricorde To czyniąc miłosierdzie, que nous recevons la miséricorde. otrzymujemy miłosierdzie. C'est en étant miséricordieux les uns envers les autres, To będąc jedni miłosierni w stosunku do drugich, oui, que nous pouvons recevoir toute la miséricorde de Dieu. możemy otrzymać całe błogosławieństwo od Boga. Oui, Jésus insiste là-dessus dans un autre passage de l'Évangile. Jezus również kładzie nacisk w innym fragmencie Ewangelii na to. C'est dans l'Évangile de Saint Luc, To w Ewangelii Świętego Łukasza, au chapitre 6. w 6 rozdziale. Et on va relire ces paroles de Jésus. Przeczytamy te słowa Jezusa. Bądźcie miłosierni, jak Ojciec Wasz jest miłosierny. Nie sądźcie, a nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, a nie będziecie potępieni. Odpuszczajcie, a będzie wam odpuszczone. Dawajcie, a będzie wam dane. Miarą dobrą, natłoczoną, utrzęsioną i opływającą wsypią w zanadrza wasze. Odmierzą wam bowiem taką miarą, jaką wy mierzycie. Je pense qu'il y a une vérité très importante, très belle en même temps. Myślę, że jest bardzo piękna i prawda zawarta w tej Ewangelii. Un lien profond entre la relation à Dieu Więź, jaka istnieje pomiędzy relacją do Boga, et la relation à l'autre aussi. ale też naszą relacją do drugiego Jésus człowieka, nous dit, do bliźniego. To, co Jezus nam mówi, Si tu es miséricordieux envers l'autre, jeśli jesteś miłosierny do drugiego, si tu ne juges pas, si tu ne condamnes pas, jeśli nie osądzasz, si tu pardonnes, jeśli przebaczasz, si tu es généreux, jeśli jesteś szczodry, ben toi aussi tu seras comblé. to ty też będziesz przepełniony i szczęśliwy. Et puis il nous fait comprendre l'inverse aussi. Ale również odwrotność jest prawdziwa. Tu vois, si tu n'es pas miséricordieux, Jeśli nie będziesz miłosierny, si ton cœur est dur envers l'autre, jeśli twoje serce będzie twarde w stosunku do drugiego, si ton cœur se ferme à l'autre, jeśli twoje serce będzie się przed nim zamykało, eh bien ton cœur sera fermé à Dieu aussi. to twoje serce również będzie zamknięte na Boga. Tu pourras pas goûter toute la tendresse de Dieu. Nie będziesz mógł wtedy zakosztować całej czułości Boga. Tu pourras pas recevoir tout l'amour de Dieu. Nie będziesz mógł otrzymać Jego całej miłości, Si toi tu fermes ton cœur à l'autre, bo to ty zamykasz twoje serce przed drugim. si tu le condamnes, si tu refuses de l'aimer. Jeśli po prostu go osądzasz, jeśli nie chcesz go kochać. Et donc c'est bien d'en prendre conscience. Więc dobrze, żebyśmy zdali sobie z tego sprawę. Alors, Jésus nous dit, plus tu seras miséricordieux envers Jezus ton mówi, im frère, bardziej będziesz miłosierny w stosunku do twojego brata, toi aussi tu feras l'expérience de la to miséricorde ty de też Dieu. doświadczysz miłosierdzia. Alors, quand nous parlons de miséricorde, c'est un thème très vaste. Oczywiście, kiedy mówimy o miłosierdziu, jest to pojęcie bardzo szerokie. Il y a toutes les œuvres de miséricorde que nous connaissons, Wszystkie dzieła miłosierdzia, które znamy, de miséricorde corporelle, spirituelle. zarówno te w stosunku do bliźnich, te cielesne i te duchowe, Mais je dirais que parmi toutes les manifestations, toutes les formes de la miséricorde ale wszystkie formy miłosierdzia, que nous recevons de Dieu, que nous donnons aux które autres, otrzymujemy od Boga, czy które dajemy innym, il y en a une qui est très très importante jest jedno, które jest bardzo coś ważnego, et difficile en même a temps. zarazem trudnego. Mais c'est le pardon. To przebaczenie. C'est très important de savoir demander pardon. Jest bardzo ważne, żeby prosić o przebaczenie, C'est un acte d'humilité, de bo jest confiance. to akt pokory, zaufania, Et c'est important aussi d'accorder le pardon. ale również dobrze jest, aby przebaczyć drugiemu. Quand quelqu'un nous a fait souffrir d'une manière ou d'une Kiedy autre, ktoś w taki czy inny sposób sprawił, że cierpimy, bien demander à Dieu la grâce de pardonner. to żebyśmy prosili Boga o łaskę, abyśmy mogli przebaczyć. Alors, c'est vrai que c'est pas toujours facile. To prawda, że nie zawsze jest to proste, łatwe, Et parfois même c'est héroïque. a czasem jest to coś Et heroicznego. quand on a beaucoup souffert de la part de Kiedy quelqu'un, bardzo ktoś nas skrzywdził, et parfois il faut beaucoup de temps pour pardonner. to potrzeba wiele czasu, aby mu przebaczyć. Puis parfois aussi on décide de pardonner, A czasem zdecydujemy się, aby przebaczyć.
on choisit de pardonner, wybieramy, aby przebaczyć, mais il faut du temps pour que la paix vienne. ale czasem potrzeba czasu, aby pokój zagościł w naszym sercu Il y a des sentiments mauvais qui renaissent de temps en temps, i żeby złe uczucia, które od czasu do czasu budzą się w naszym des colères, des sercu, amertumes, jakaś gorycz, mais qui finissent un jour par disparaître. ale one pewnego dnia mogą zniknąć. Si nous persévérons dans cette décision de pardonner. Jeśli będziemy trwali w tej decyzji, by przebaczyć. Alors, donc c'est une réalité qui est difficile, Jest to rzeczywistość, która nie jest łatwa, mais en même temps qui est nécessaire. ale zarazem, która jest konieczna. Parce que s'il n'y a pas de pardon entre les personnes, Bo jeśli będzie przebaczenie pomiędzy dwoma osobami, un mal répond à un autre mal, a jeśli nie będzie przebaczenia, to zło odpowiada złu. à une violence, une autre violence, Gwałtem będziemy odpowiadać na gwałt, oui, à une vengeance, une autre vengeance, czy zemstą na zemstę. et puis ça s'arrête jamais. Voyez. To się nigdy nie kończy zło Le mal se propage. i to zło się rozprzestrzenia. Et donc la seule chose qui peut arrêter cette propagation du mal, Jedyna rzecz, która może zatrzymać zło, oui, c'est le courage de pardonner. to jest odwaga, aby przebaczyć. C'est difficile, Jest to trudne, mais c'est nécessaire. ale jest to konieczne, Sinon le mal finit toujours par bo triompher. jak nie, to mal będzie triumfował. Puis une autre raison aussi pour laquelle le pardon est très important, Ale jeszcze inny powód, dla którego przebaczenie jest bardzo ważne. que si j'étais blessé par quelqu'un, Jeśli zostałem zraniony przez kogoś, oui, mon cœur a été blessé, moje serce zostało zranione, mais j'ai été meurtri. byłem gdzieś tam naprawdę taki, że jestem cały poraniony. Si je veux guérir de tout cela, Jeśli chcę z tego być uzdrowiony, bien un jour le pardon sera nécessaire. to któregoś dnia będzie potrzeba, abym C'est przebaczył. vrai que souvent on peut pas pardonner tout de suite. To prawda, że często nie możemy przebaczyć od razu. Ça se comprend. I to jest zrozumiałe. Il faut parfois beaucoup de temps. Czasem potrzeba wiele czasu, Mais un jour c'est nécessaire. ale któregoś dnia na pewno będzie to konieczne. Sinon je guérirai pas complètement. Bo jeśli nie, to ja nigdy zupełnie nie będę uzdrowiony. Oui, si je veux guérir complètement Jeśli chcę naprawdę być zupełnie uzdrowiony du mal que m'a fait un autre, z tego zła, które drugi mi wyrządził, bien cette démarche du pardon est nécessaire un jour. to żeby uczynić ten krok przebaczenia, jest to konieczne. Alors je voudrais faire quelques réflexions maintenant Chciałbym kilka refleksji uczynić, qui peuvent nous aider dans cette démarche które mogą nam pomóc w tym kroku, aby przebaczyć, à pratiquer cet acte de miséricorde żeby praktykować ten akt miłosierdzia, qui est difficile, który jest trudny, mais qui est tellement beau, ale który jest tak piękny tellement important. i tak ważny, Donc ça vaut la peine de réfléchir là-dessus. więc warto się nad tym zatrzymać. Alors, une première réflexion que je voudrais faire, Pierwsza refleksja, którą chciałbym uczynić. oui, plusieurs fois j'ai entendu des personnes me dire la chose suivante. Wiele razy słyszałem o osobach, które mówiły następującą rzecz. Voilà, j'ai été blessé par quelqu'un Byłem przez kogoś bardzo zraniony et vraiment j'arrivais pas à pardonner. i naprawdę nie udawało mi się, aby przebaczyć. Trop difficile. To było zbyt trudne. J'arrivais pas à dire je pardonne. Nie udawało mi się, aby powiedzieć przebaczam Mais ci. c'était au-dessus de mes forces. To było powyżej moich sił, Mais il y a quelque chose qui m'a aidé, ale było coś, co mi pomogło. oui, c'était de contempler l'exemple de Jésus, To, żeby być i patrzeć, kontemplować przykład Jezusa, qui a pardonné à ceux qu'il faisait souffrir. który przebaczył tym, którzy czynili mu tak wielkie zło. Et nous savons, d'après le témoignage des évangiles, I wiemy, jak mówi nam Ewangelia, mais quelles sont les paroles que Jésus a jakie są utilisées. słowa, których Jezus właśnie użył. Oui, Jésus n'a pas dit je vous pardonne, Nie powiedział Jezus, przebaczam wam. mais il a dit Père, Ojcze, powiedział, Ojcze, Père, pardonne-leur, przebacz im, parce qu'ils ne savent pas ce qu'ils bo font. nie wiedzą, co czynią. La personne me disait ça m'a aidé, voyez, I ta osoba powiedziała, to mi pomogło, de reprendre les paroles de Jésus, żeby powtarzać słowa Jezusa, me tourner vers le Père zwrócić się do Ojca et dire Père, i pardonne-leur. powiedzieć, Ojcze, przebacz im. Et je pense que là il y a une chose qui est importante. Myślę, że jest coś w tym pewna prawda, ważna prawda, Oui, le pardon est au-dessus de nos forces. bo czasem źródło przebaczenia jest czasem powyżej naszych sił Et nous avons besoin de la grâce de Dieu, i potrzebujemy łaski de Bożej, nous tourner vers le Père. zwrócić się do Ojca, Oui, parce que la véritable source du bo pardon, prawdziwym źródłem przebaczenia oui, c'est pas simplement la force humaine, to nie tylko są siły ludzkie, mais la source du pardon, ale źródło przebaczenia oui, c'est le cœur de Dieu. to serce Boga, Oui, c'est la miséricorde infinie de Dieu. to miłosierdzie nieskończone Boga. Et c'est vrai que d'une certaine I manière, to prawda, że w pewien sposób Dieu seul peut pardonner, Bóg sam może wybaczyć,
Parce que Dieu seul peut guérir le mal. Bo Bóg sam może uleczyć zło. Dieu seul peut réparer ce qui a été brisé. Bóg sam może naprawić to, co zostało zniszczone, Dieu zranione. seul peut ressusciter les morts. Bóg sam może wskrzesić Et to, co donc, umarło. pour pouvoir prendre cette décision du pardon, I żeby móc podjąć tą decyzję, aby przebaczyć, bien, on doit vraiment se tourner vers le Père. musimy naprawdę zwrócić się do Ojca. C'est une grâce à demander, Jest to łaska, o którą możemy prosić, une grâce à accueillir. łaskę, którą możemy przyjąć. Notre cœur est étroit et fermé. Panie, moje serce jest może zamknięte, Bien, en nous tournant vers le Père, eh bien, ale zwracając się do Ojca, oui, cette grâce peut nous être donnée. ta łaska może być nam dana, Et elle a sa source en Dieu. bo źródło przebaczenia jest w Bogu. Donc, ça, c'est une première remarque. To jest pierwsza uwaga. Je voulais faire une deuxième remarque. Chciałbym uczynić drugie Je crois que c'est aussi, spostrzeżenie. c'est aussi quelque chose qui peut nous aider. Jest to coś, co może nam pomóc. C'est un petit peu ça que je vais faire maintenant. To, co chciałbym teraz Donc, chciałbym wam dire des choses qui powiedzieć. peuvent nous aider Powiedzieć wam rzeczy, które mogą nam pomóc. quand le pardon nous paraît trop difficile. Kiedy przebaczenie wydaje się nam trudne. Donc la deuxième remarque que je voudrais faire, To drugie spostrzeżenie, c'est que pardonner à quelqu'un, to przebaczyć komuś, c'est un acte d'amour et de charité, to jest akt miłości i wiary, mais c'est aussi un acte de foi, un acte ale d'espérance. to jest również akt wiary i nadziei. Et c'est important d'en prendre conscience. I to jest bardzo ważne, żebyśmy sobie zdali z tego sprawę. Je prends un petit peu un exemple. Wezmę przykład Oui, jakiś. parfois, ce qui rend le pardon très difficile, Czasem to, co czyni przebaczenie trudnym, c'est que nous avons le sentiment to, że mamy uczucie, que le mal que nous avons subi że zło, którego doświadczyliśmy, est un mal qui n'a pas de remède. Oui. że nie ma na niego lekarstwa, Que la blessure que j'ai reçue dans mon cœur, że rana, którą otrzymałam w sercu, oui, que cette blessure ne guérira jamais. że ta rana nigdy nie zostanie uleczona. J'étais trop blessé, trop brisé. Byłem za bardzo skruszony, zraniony Et donc j'ai ce sentiment que i mam to uczucie, że, par la faute de cette personne, że błąd, to co zrobiła ta druga osoba, il y a des choses que j'ai perdues coś straciłem et que jamais je pourrais récupérer. i nigdy nie będę tego mógł odzyskać. Par exemple, j'ai perdu ma santé, ou Na przykład straciłem zdrowie, quelque chose a été brisé dans ma vie coś zostało we mnie się złamało à cause de cette personne. z powodu tej osoby. Et donc ce que j'ai perdu, I to, co straciłem, eh bien jamais je pourrais le retrouver. to nigdy nie będę tego mógł odzyskać. Et c'est vrai que quand on a ce sentiment, I to prawda, że kiedy mamy to uczucie, c'est clair que le pardon est très difficile. to oczywiście, że przebaczenie jest bardzo trudne, Et même impossible, je a dirais. czasem nawet powiedziałbym wręcz niemożliwe. Et c'est là que la foi peut nous aider. I tutaj wiara może nam pomóc. Non pas une foi naïve, vous voyez, Oczywiście nie jakaś naiwna wiara, qui fait comme si le mal n'existait pas. która sprawia, tak jak gdyby zło nie istniało. Il faut voir le mal. Musimy widzieć zło. Il faut voir la souffrance, Musimy widzieć to cierpienie, la blessure. czy naszą ranę. Il ne s'agit pas du tout de la cacher ou de Nie l'oublier. chodzi o to, żeby ją negować, czy żeby ją ukrywać, Ça guérit rien du tout. Oui. bo wtedy to niczego nie uzdrowi. Mais je dirais un regard de foi. Oui. Ale powiedziałbym spojrzenie wiary, Nous croyons que le Christ est ressuscité. bo wierzymy, że Chrystus zmartwychwstał. Nous croyons en la puissance de Dieu. Wierzymy w moc Boga. Nous croyons que Dieu peut tirer un bien même du mal. Wierzymy, że Bóg nawet ze zła może Mais si wyciągnąć j'ai dobro. vraiment cette foi Jeśli naprawdę mam tą wiarę, forte appuyée sur la parole de Dieu, która opiera się na Słowie Boga, eh bien, je peux croire la chose suivante. to mogę wierzyć w następującą rzecz. Que peut-être il y a des choses qui m'ont été prises Być może były rzeczy, które et que peut-être je ne retrouverai pas. które utraciłem i których nie odzyskam. Mais Dieu peut me donner davantage. Ale Bóg może mi dać o wiele więcej. Dieu peut me donner plus que ce que j'ai perdu. Bo Bóg może mi dać więcej niż utraciłem. Parce qu'il n'y a pas de limite à l'amour de Dieu. Bo Jego miłość jest nieskończona. Rien n'est impossible à Dieu. Bo nic dla Boga nie jest niemożliwego. C'est pas moi qui le dis, c'est l'Évangile. I to nie ja mówię, tylko to Ewangelia Rien mówi. n'est impossible à Dieu. Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych. Et nous devons le croire. I powinniśmy w to wierzyć. C'est un peu fou. Jest oczywiście to szaleństwem. Peut-être qu'on dira qu'on est idiot, qu'on est naïf. Może ktoś powie, jesteście idiotami, naiwnymi ludźmi, Mais c'est notre foi. ale to jest nasza wiara. Et si dans cette attitude de foi, Jeśli w tej postawie wiary je dis au Seigneur, powiem Panu,
Bon, j'ai perdu beaucoup de choses Panie, straciłem wiele rzeczy à cause de telle personne, z powodu tej osoby, mais je crois ale wierzę, que toi, mon Seigneur, że Ty, mój Panie, toi, mon Dieu, Ty, mój Boże, toi, mon Père, Ty, mój Ojcze, tu peux me donner plus Ty możesz dać mi que więcej ce que j'ai perdu. niż to, co utraciłem. Alors le pardon devient possible. A wtedy przebaczenie staje się możliwym. Et il y a très beaux exemples, vous voyez. Jest tyle pięknych przykładów tego. J'ai rencontré il y a pas longtemps un évêque, un cardinal Niedawno spotkałem kardynała d'Albanie, vous voyez, Balbanii? d'Albanie, oui. Z Albanii, Ou de Bulgarie, je sais plus, czy z Bułgarii, z Bułgarii, nie wiem, qui a passé des années en prison. który przez wiele lat spędził w więzieniu Et il a pu pardonner. i Voyez. który mógł przebaczyć, En même temps, il a pu évangéliser dans sa prison. a zarazem w tym więzieniu mógł ewangelizować. Et c'est un homme d'une sainteté, vous voyez, Jest to człowiek, który ma naprawdę święty d'une człowiek grandeur i który ma wielkość très très belle. przepiękną. Je me dis finalement qu'à travers le pardon que cet homme a Mówię donné, sobie, że poprzez to przebaczenie, które ten człowiek dał, il est arrivé à une qualité d'amour, doszedł do takiej miłości, une liberté d'aimer do wolności w miłości bien plus grande o wiele większej, que si tout avait été facile dans sa vie. niż gdyby wszystko było łatwe i proste w jego życiu. On peut perdre des choses au plan humain, Możemy stracić, patrząc po ludzku, wiele rzeczy, mais du point de vue de l'amour, ale z punktu widzenia miłości, de la liberté d'aimer, wolności, by kochać, de cette grandeur d'âme, vous voyez, jeśli chodzi o wielkość duszy, mais Dieu peut nous donner plus Bóg może dać nam o wiele que ce qu'on więcej, a perdu. niż żeśmy utracili. C'est ce que nous dit l'Évangile. Jest to coś, co mówi nam Ewangelia Et nous devons le croire. i musimy w to wierzyć. On n'a pas la preuve mathématique, Oczywiście nie mamy jakiegoś dowodu matematycznego, c'est un acte de foi, oui. ale jest to akt wiary. Mais si je pose cet acte de foi, Ale jeśli ja uczynię ten akt wiary, que Dieu guérira mes blessures, że Bóg uzdrowi moje rany, que Dieu me donnera plus que ce que j'ai że perdu, Bóg da mi więcej niż utraciłem, eh bien c'est clair que le pardon devient to possible. jest jasne, że wtedy przebaczenie staje się możliwe, Il y a une foi, une espérance bo jest wiara i nadzieja, qui nous soutiennent które mnie podtrzymują dans ces décisions difficiles du w pardon. tej trudnej decyzji przebaczenia. Et puis il y a aussi une autre manière dont le pardon est un acte de foi et d'espérance. I jest jeszcze inny sposób, w jaki przebaczenie jest aktem wiary i nadziei. Pardonner à quelqu'un, Przebaczyć komuś c'est un acte d'espérance pour cette personne. to jest również akt nadziei dla tej osoby. Et qu'est-ce que ça signifie pardonner? Co to znaczy przebaczyć? Si je ne pardonne pas quelqu'un, Jeśli komuś nie przebaczę, ça veut dire que je condamne cette to personne. znaczy, że ja tą osobę skazuję, Je la rejette, vous voyez. odrzucam ją. Ça veut dire que j'identifie cette personne To znaczy, że utożsamiam tą osobę avec le mal dont elle a été coupable. ze złem, które ona wyrządziła. Et donc je vois cette personne comme mauvaise Widzę tą osobę jako osobę, która jest zła à cause de son acte, z powodu tego, co uczyniła. et puis c'est tout. I to jest wszystko. Et donc je l'enferme là-dedans. Oui. Zamykam ją w tym. Mais est-ce que c'est juste? Ale czy to jest słuszne? Mais Dieu n'enferme personne dans ses actes. Bóg nikogo nie zamyka, tylko w tym, co żeśmy uczynili, Bien w sûr, naszych aktach. l'acte est mauvais. Oczywiście ten czyn jest zły. Il ne s'agit pas de dire que cette personne a fait le bien. Nie chodzi o to, abyśmy mówili, że to, co ta osoba uczyniła, Mais jest on dobre. ne peut pas identifier une personne Ale nie możemy utożsamiać osoby avec un acte z czynem, parce qu'elle peut changer, bo ona może się zmienić. elle peut se convertir. Ona może się nawrócić. Regardons nos saints, Popatrzmy się na wielu świętych, tous les saints qu'on vénère, qu'on aime bien dans l'Église. tylu świętych, których kochamy w Kościele. On a des belles statues, des beaux vitrails, Mamy piękne figury czy piękne witraże, ils ont des beaux vêtements, mają piękne ubrania, des auréoles, aureole, un beau sourire piękne uśmiechy, angélique. prawie że anielskie. Enfin, quand on connaît la vie de ces personnes, Ale kiedy znamy życie tych osób, il y a des assassins, to są pośród nich il y a zbrodniarze, des voleurs, są il y a des adultères, są cudzołożnicy etc., etc., i etc. tak dalej. Il y a une quantité de pécheurs chez nos saints. Więc jest pośród świętych jest mnóstwo wielkich grzeszników. Oui, mais il y a eu la grâce de la conversion. Ale była łaska nawrócenia. Un jour, Dieu a visité ces personnes. Któregoś dnia Pan Bóg przyszedł i nawiedził tę osobę. Leur cœur s'est ouvert à la grâce. Serce tej osoby otwarło się na łaskę. Ils se sont repentis. Skruszyli się. Ils ont pleuré leurs péchés.
płakali nad ich grzechami et ils sont entrés sur un chemin de sainteté. i weszli na drogę świętości. Oui, donc quand on pardonne pas, Więc widzicie, kiedy nie przebaczamy, c'est une forme de désespoir. to jest rodzaj rozpaczy. Cette personne est mauvaise Ta osoba jest zła et je veux rien voir d'autre. i nie chcę niczego innego widzieć w niej. Il n'y a pas cette espérance Nie ma tej nadziei dans une possible conversion. o tym, że nawrócenie tego człowieka jest możliwe. Et ça, c'est pas juste, voyez. I to nie jest słuszne, nie jest dobre. Toute personne Bo każda osoba a droit qu'on espère ma prawo, abyśmy ufali, dans sa conversion. abyśmy mieli nadzieję na to, że ona się może nawrócić, On voit bien zmienić. comment Dieu a été patient envers nous. Popatrzmy, jak Bóg jest cierpliwy w stosunku do nas. Parfois, il a dû attendre des années Czasem czekał lata całe, avant que je me convertisse. zanim ja się nawróciłem. Donc, oui, cette espérance. Widzicie, ta nadzieja. Il y a un texte que j'aime bien dans la lettre au Saint Paul. Jest tekst, który bardzo kocham u świętego Pawła. C'est à la fin du chapitre 12 To jest na koniec rozdziału 12 de la lettre aux Romains. listu do Rzymian. Donc c'est un passage de la lettre aux Romains W tym liście do Rzymian où Paul parle de l'amour des ennemis. Paweł mówi o miłości do nieprzyjaciół. Donc ne rends pas le mal pour le mal. Nie wyrządzajcie, jak to się mówi. Il dit ici, Nie odpłacajcie złem za zło, au contraire, fais le bien. ale wręcz przeciwnie, czyńcie dobro. Si ton ennemi a faim, donne-lui à manger. Jeśli twój nieprzyjaciel jest głodny, daj mu jeść. S'il a soif, donne-lui à boire. Jeśli chce pić, daj mu pić. Ce faisant, tu amasseras des charbons ardents sur sa tête. Bo czyniąc to, jakby takie żarzące węgle, Oui. Ne te laisse pas vaincre par le mal, słuchajcie, nie daj się zwyciężyć złu, mais sois vainqueur du mal par le bien. ale zło dobrem zwyciężaj. C'est pas le mal qui va résoudre le problème du mal. To nie zło rozwiąże problem zła, C'est le bien, oui. ale to dobro. C'est pas en détruisant l'autre To nie niszcząc drugiego, que tu vas te reconstruire. ty na nowo się odbudujesz, Au contraire, c'est en aimant l'autre. ale wręcz przeciwnie, kochając go. La seule victoire, c'est celle de l'amour. Jedyne zwycięstwo jest zwycięstwem miłości. Dans ce texte, Paul utilise une expression un peu curieuse. I w tym tekście użyte jest bardzo dziwne takie wyrażenie. Il dit, si tu fais du bien à ton ennemi, Jeśli robisz dobrze twojemu, et tu lui donnes à czynisz manger, dobrze tu lui donnes à twojemu boire, nieprzyjacielowi, dajesz mu pić czy eh jeść, bien, tu mets des charbons ardents sur sa tête. to kładziesz jakby węgle żarzące nad jego głową. Alors, qu'est-ce que ça veut dire? Co to znaczy? Est-ce que c'est la punition de Dieu Czy to jest jakby kara Pana Boga, qui va détruire cette personne? która zniszczy tą osobę? Non, c'est pas du tout le sens. Nie, to absolutnie nie o to chodzi. Et pour comprendre le sens de ces paroles de Paul, I żeby zrozumieć sens tych słów Pawła, il faut penser à la manière dont on purifiait le métal autrefois. Voyez. musimy pomyśleć o tym, jak kiedyś dawniej oczyszczano metale. Quand on voulait purifier du métal ou Kiedy chciano ten metal jakiś oczyścić, extraire le métal du minerai, voyez, kiedy chciano go oczyścić jakoś z zanieczyszczeń, eh bien on mettait une couche de charbon très chaud, to właśnie dawano taką warstwę rozżarzonych węgli, puis on mettait le métal, kładziono wtedy ten metal, et puis par-dessus on met du charbon. Oui. a następnie przykrywano to następną warstwą tych rozżarzonych węgli, Des couches de charbon brûlant, oui. które właśnie były płonące, nie? Et puis quand la température est assez forte, A kiedy temperatura była bardzo mocna, bien, voilà que le métal fond. Voyez. to wtedy metal mógł się wytopić Il est purifié. i zostać oczyszczony. On a de l'or, Tak się robi ze złotem. on a de l'argent très pur, Tak voyez, samo wtedy, czy jest srebro bardzo czyste, à cause de la chaleur du feu. z powodu temperatury ognia. Donc c'est ça que veut dire Saint Paul, voyez. To chce powiedzieć święty Paweł. Chaque fois que tu fais le bien à ton ennemi, Za każdym razem, kiedy czynisz dobrze twojemu nieprzyjacielowi, chaque fois que tu as le courage de pardonner, za każdym razem, kiedy masz odwagę, by przebaczyć, tu mets sur la tête de la personne to kładziesz nad głową tej osoby du feu, ogień, oui, le feu du Saint-Esprit. ogień Ducha Świętego. Et quand le feu du Saint-Esprit sera assez fort, A kiedy ten ogień Ducha Świętego będzie wystarczająco mocny, il va descendre to on spłynie et puis il va changer le cœur de la personne. i przemieni serce tej osoby. Et tout ce qui avait de dur, I wszystko to, co było twarde, tout ce qui avait de mauvais złe dans le cœur de cette personne, w sercu tej osoby, eh ben, va disparaître.
zniknie. Et son cœur va fondre. I jego serce stopi się, Son cœur va se repentir. jego serce skruszy się. Ce cœur dur, mauvais, fermé, To serce, które było zamknięte czy złe, il va se convertir. będzie mógł się nawrócić. C'est ça que nous dit saint Paul. I o tym chce nam powiedzieć święty Paweł. C'est un acte d'espérance. Jest to akt nadziei. Mais quand tu fais du bien à ton ennemi, Kiedy robisz dobrze komuś, kto wyrządził ci krzywdę, quand tu es miséricordieux, kiedy jesteś miłosierny, chaque fois que tu pardonnes, za każdym razem, kiedy przebaczasz, tu accumules du Saint-Esprit. Oui. to jakby gromadzisz Ducha Świętego nad tą osobą Tu prépares une Pentecôte. i przygotowujesz, aby on mógł przeżyć Pięćdziesiątnicę. Tu prépares une venue du Saint-Esprit Przygotowujesz, aby Duch Święty mógł wstąpić na tą qui va osobę, transformer le cœur de la personne. który przemieni serce tej osoby. Voilà l'espérance. Voyez. Oto nadzieja. Oui, pourquoi est-ce que je pardonne à cette personne? Dlaczego przebaczam osobie? Parce que je ne veux pas la condamner. Bo nie chcę jej skazać, Parce que je crois, j'espère dans sa conversion. bo wierzę i ufam w jej nawrócenie. Et moi, je crois à la puissance de l'espérance. Voyez. Wierzę w moc nadziei, Que Dieu entend notre prière że Bóg słyszy moją modlitwę et que ce que nous désirons pour cette personne, i to, czego my pragniemy dla tej osoby, de manière implicite ou explicite, w taki czy inny sposób, à travers le courage de pardonner, przez odwagę przebaczenia, eh bien Dieu nous l'accordera. Bóg nam to da. Et que même les cœurs les plus durs, I nawet serca najbardziej zatwardziałe, même les cœurs les plus fermés, najbardziej zamknięte, ils finiront par se convertir. w końcu w pewnym momencie się nawrócą, zmienią. L'espérance ne déçoit pas. Nadzieja nie może nas zawieść. Celui qui espère en Dieu Ten, który składa swoją nadzieję w Bogu, ne sera pas confondu. nie będzie zawiedziony. Moi, je crois à la force de l'espérance. Voyez. Wierzę w moc nadziei. Et moi, j'interprète aussi comme ça une autre parole de l'Évangile. I w ten sposób również interpretuję inne słowo z Ewangelii. Jésus dit à ses disciples, Jezus mówi do swoich uczniów, tout ce que vous aurez délié sur terre wszystko, co rozwiążecie na ziemi, sera délié dans les cieux. będzie również rozwiązane w niebie. Ça s'applique au ministère de l'Église, évidemment. To jest oczywiście tajemnica Kościoła, to co Kościół czyni, Mais je crois qu'on peut le comprendre de manière plus large. ale myślę, że można to zrozumieć w sposób jeszcze szerszy. Si toi, sur la terre, Jeśli ty na ziemi tu pardonnes przebaczasz à celui qui t'a fait souffrir, temu, kto ci sprawił krzywdę, tu délies quelque chose, to coś rozwiązujesz, tu renonces à la vengeance, bo rezygnujesz z zemsty. tu rends cette personne libre, Sprawia, że ta osoba jest wolna. au lieu de la détruire. Zamiast ją zniszczyć, Eh bien, ce qui a été délié sur la terre, to, co zostało rozwiązane na ziemi, c'est aussi délié dans le ciel. jest również rozwiązane w niebie. Il y a quelque chose qui bouge dans le ciel. Voyez. Jest również coś wtedy tam w niebie się rusza, zmienia. Il y a une Pentecôte qui se prépare. Jest Pięćdziesiątnica, która się przygotowuje. Mais le pardon, c'est pas un acte privé, voyez. Przebaczenie nie jest tylko aktem jakby takim osobistym, Simplement entre deux personnes. między dwoma osobami. Chaque fois qu'un petit chrétien ou n'importe qui a le courage de pardonner, Za każdym razem, kiedy chrześcijanin przebacza komuś, c'est le ciel tout entier to całe niebo, qui se réjouit. które się raduje. Et c'est la venue du royaume qui se prépare. I to jest przyjście Królestwa, które się przygotowuje. Je crois qu'il n'y a rien de plus puissant que le pardon Myślę, że nie ma nic mocniejszego niż przebaczenie, pour accélérer la venue du royaume, żeby przyspieszyć przyjście Królestwa Bożego, pour accélérer la conversion oui, żeby przyspieszyć nawrócenie de ceux qui sont encore endurcis. tych, którzy są jeszcze zatwardziali. Et si on a cette espérance, Jeśli mamy tą nadzieję, eh bien, ça peut nous aider. Oui. to może to nam pomóc. Les moments où le pardon est très très W difficile, tych momentach, kiedy przebaczenie dla nas będzie trudne, et que malgré ça, on a le courage de pardonner, ale kiedy mimo wszystko będziemy mieć tą odwagę, aby parce que przebaczyć, je sais que Dieu prépare quelque chose de bo grand. wiem, że Bóg poprzez to przygotowuje coś wielkiego Et pour cette personne, dla tej osoby, pour moi, pour toute dla mnie, l'Église, dla całego Kościoła. eh bien, ça peut me donner une force, voyez. I to może dać nam siłę. Et je crois que c'est très très juste I myślę, że jest to słuszne, dobre, de voir les choses comme ça. żeby patrzeć na to w ten sposób. Et la puissance de la foi, Moc wiary, la puissance de l'espérance, moc nadziei. tout est possible à celui qui croit. Wszystko jest możliwe dla tego, kto wierzy. Et le pardon, c'est un acte de foi, A przebaczenie jest aktem wiary un acte d'espérance i aktem nadziei et puis d'amour aussi. i miłości też. Alors, bien sûr,
on ne sait pas quand. Oczywiście nie wiemy, kiedy to będzie C'est dans le możliwe. mystère de l'invisible. To jest ta tajemnica tego, co jest niewidzialne, Mais c'est une réalité. ale jest to rzeczywistość. Oui, Jésus dit, vous verrez les cieux ouverts. Jezus nam mówi, zobaczycie otwarte niebiosa. Et grâce à notre foi, I dzięki naszej wierze non seulement nous voyons ce qui se passe sur terre, nie tylko widzimy to, co się dzieje na ziemi, mais nous voyons ce qui se passe dans le ciel. ale my możemy zobaczyć to, co dzieje się w niebie. Et ça nous encourage. I to nam dodaje otuchy nadziei. Une autre remarque que je voudrais faire Inne spostrzeżenie, które chciałbym uczynić, peut nous aider aussi quand le które pardon est również difficile. może nam pomóc, kiedy przebaczenie jest trudne, Oui, que le fait de pardonner, że ten fakt przebaczenia non seulement ça fait du bien à l'autre, nie tylko, że pomaga to drugiemu, parce qu'on va pas le détruire, bo jego nie zniszczymy, mais ça nous fait du bien à nous aussi. ale również to dla nas jest czymś dobrym, Ça nous rend libres. bo czyni to nas wolnym. Oui, si je ne pardonne pas, Jeśli nie przebaczę, quelqu'un m'a fait souffrir il y a 20 ans, ktoś 20 lat temu wyrządził mi jakąś krzywdę, m'a déçu, m'a fait souffrir, sprawił, że cierpiałem, nie zrobił mi to, czego oczekiwałem. qu'aujourd'hui encore je refuse de pardonner, A jeśli jeszcze ja dzisiaj, oui, 20 ans après, 20 lat później, ben, qu'est-ce que ça veut dire? nie przebaczę mu, co to Ça veut dire znaczy? que je reste ligoté à mon passé. To znaczy, że jestem związany z moją przeszłością. J'ai comme un lien avec le passé Jest jestem uwiązany z moją przeszłością. qui m'empêche de vivre toute la richesse de l'instant présent. I to nie pozwala mi przeżyć całe bogactwo chwili obecnej. Il y a comme un lien mauvais, vous voyez, Jest zła więź, quelque chose qui nous tire en arrière, coś, co sprawia, że jesteśmy jakby do tyłu ciągnięci. qui m'empêche d'aller de l'avant, I coś, co sprawia, że nie mogę iść do przodu. dans la foi, dans l'enthousiasme. W wierze, w entuzjazmie. Et puis, refuser de pardonner, Nie odmówić, aby przebaczyć. ça veut dire que je conserve en mon cœur To znaczy, że zachowuję w sercu des rancunes, żale, des ressentiments, oui, jakieś gorycze, et des te pensées mauvaises contre złe cette personne, myśli vous voyez. przeciwko tej osobie. Oui, et ça, c'est un poison, vous voyez, Jest to coś, co jest jak trucizna, parce que ça remplit mon cœur, bo to napełnia moje serce ça me prend de l'énergie, vous voyez, là. i zabiera taką energię, Les colères que j'ai encore, te wszystkie gniewy, złości, które są we mnie, les pensées mauvaises contre złe l'autre, myśli przeciwko drugiemu, le ressentiment, oui, to wszystko to właśnie co żal, jaki mam do niego. ça prend de la place dans mon cœur. To oczywiście zajmuje tyle miejsca w moim sercu Et je suis pas libre i nie jestem człowiekiem wolnym, pour vivre la beauté de la vie. żeby żyć pięknem życia. Oui, c'est une forme de dépendance Jest to forma zależności, dans laquelle je reste w której zostaję par rapport à mon passé, w stosunku do mojej przeszłości, puis aussi par rapport à la personne. ale również w stosunku do tej osoby. Vous savez qu'en psychologie, on parle des dépendances émotionnelles. Wiecie, że w psychologii mówi się o zależności uczuciowej. Oui, parfois, on est dépendant de quelqu'un Czasem jesteśmy od kogoś zależni, parce qu'on l'aime de manière exagérée. Oui, bo kochamy go w sposób przesadny. on a fait une idole. Robimy z niego jakby bożka, idola. On peut plus se passer de cette personne. Nie możemy się obejść bez tej osoby. Toutes les quarts d'heure, on envoie un SMS. Est-ce que tu penses à Co moi? 15 osób wysyłamy, jak to się SMS-a, czy myślisz o mnie? Et donc parfois on est dépendant par excès d'attachement à une personne. I czasem możemy być zależni od kogoś przez to, że jesteśmy zbyt do tej osoby przywiązani. Mais quand on déteste quelqu'un, Ale kiedy kogoś nienawidzimy, c'est aussi une dépendance. to też jest zależność. On pense autant à quelqu'un qu'on déteste Możemy tyle myśleć o kimś, kogo nienawidzimy, que à quelqu'un dont on est amoureux. jak kogoś, w kim jesteśmy zakochani. Parfois on pense tout le temps à quelqu'un parce qu'on est amoureux, mais Czasem myślimy o kimś nieustannie, bo jesteśmy zakochani. si ça conduit au mariage, c'est très bien. Si ça conduit au mariage, c'est très bien. Jeśli to prowadzi do małżeństwa, to bardzo dobrze. Mais parfois on pense tout le temps à quelqu'un Ale czasem myślimy o kimś, parce qu'on le hait, dlatego że go nienawidzimy, on déteste, on lui en veut. że jemu tak bardzo coś mamy jemu przeciwko. Et on est niemu. dans une dépendance. Jesteśmy w pewnej zależności. Et la seule chose qui permet de rompre cette dépendance, Jedyna rzecz, która może przerwać tą zależność retrouver sa liberté, i odzyskać wolność, de respirer pleinement, by w końcu w pełni oddychać, eh bien, c'est le courage de pardonner. to jest odwaga przebaczenia. C'est le seul moyen de retrouver la paix. Voyez.
To jest jedyna rzecz, która może sprawić, że odzyskamy pokój. Alors, c'est vrai, je redis ce que j'ai dit tout à l'heure, que Powtarzam to, co powiedziałam przed chwileczką. entre le moment où je décide de pardonner Pomiędzy momentem, w którym decyduję, aby przebaczyć, et le moment où je trouve une paix complète, a momentem, w którym odzyskam pełny pokój, bon, il faut beaucoup de temps. Ouais. czasem trzeba dużo czasu. Ça, c'est normal. To jest normalne, Parce qu'on a notre psychologie, notre mémoire, oui. bo mamy naszą psychologię, naszą pamięć, Mais cette décision est nécessaire. ale ta decyzja jest konieczna Et elle nous conduira à la paix. i ona zaprowadzi nas do prawdziwego pokoju. Si tu refuses de pardonner, Jeśli odmawiasz, aby przebaczyć, tu ne trouveras jamais to nigdy nie znajdziesz une paix totale. prawdziwego, pełnego pokoju. Et donc on se fait du bien à soi-même. Więc to również wtedy wyrządzamy dla siebie dobro. On s'en rend pas compte tout de suite, oui. Może z tego nie zdajemy sobie sprawy od razu, Mais peu à peu, ale krok po kroku on trouve une paix, znajdziemy pokój, on trouve une liberté. znajdziemy wolność, On est vraiment soi-même stajemy się prawdziwie sobą grâce à cet acte du pardon. dzięki temu aktowi przebaczenia. Donc c'est une bonne raison pour aller dans ce sens-là. Więc jest to właśnie ważne, żebyśmy właśnie poszli w tym kierunku. Même si ça prend du temps. Nawet jeśli to zajmie trochę czasu. Il faut être patient. Trzeba być cierpliwym, Mais il faut marcher dans cette direction ale trzeba iść w tym kierunku, et ne pas revenir en arrière. a nie iść do tyłu. Et puis un jour, il y aura la paix et la liberté. Oui. A któregoś razu przyjdzie pokój i wolność. Je voudrais faire une autre remarque. Chciałabym jeszcze inną uwagę uczynić. Si je vous fatigue pas trop, ça va? Nie jesteście za bardzo zmęczeni jeszcze? Mogę jeszcze coś powiedzieć? Je peux continuer? Mogę skontynuować? 10 minutes. Jeszcze 5 minut. Oui, il faudrait faire une remarque Chciałabym takie spostrzeżenie też uczynić, à partir de l'Évangile. patrząc na Ewangelię. Vous savez que Jésus parle beaucoup du pardon dans l'Évangile. Wiecie, że Jezus mówi dużo o przebaczeniu w Ewangelii. Et l'image que Jésus utilise, I obraz, który Jezus używa, c'est l'image de la dette. to jest obraz długu. C'est dans le texte grec du Notre Père, To jest również w tekście Ojcze Nasz greckim, dans beaucoup de paraboles de Jésus. w wielu przypowieściach Jezusa. Qu'est-ce que c'est que pardonner? Co to znaczy przebaczyć? C'est un petit peu comme la situation suivante. To jest taka sytuacja. Oui, quelqu'un me doit beaucoup d'argent, Ktoś jest mi winien dużo pieniędzy mais je lui remets sa dette. i ja mu daruję dług. Tu ne me dois rien. Nic mi nie musisz, nic mi nie jesteś winny. Nous sommes quittes. Jesteśmy w porządku. Ta dette est remise. Twój dług jest darowany. Je te réclame plus rien. Już od ciebie nic nie chcę żądać. Tu peux dormir tranquille. Możesz spokojnie spać. Oui, alors, je trouve que cette image qu'utilise l'Évangile, Obraz, który używa Ewangelia, elle est très intéressante au plan psychologique, jest bardzo interesujący również w takim spojrzeniu psychologicznym, parce qu'elle reflète notre manière de fonctionner. bo pokazuje, w jaki sposób my funkcjonujemy. Vous voyez, quand quelqu'un m'a fait du mal, Kiedy ktoś wyrządził mi krzywdę, quelqu'un m'a déçu ou ktoś mnie zawiódł, m'a fait quelque chose de très désagréable, uczynił mi coś bardzo nieprzyjemnego, comment est-ce que je réagis spontanément? w jaki sposób spontanicznie my reagujemy? Je dis la chose suivante, Mówię często następującą rzecz. ça, tu vas me le payer. Zapłacisz mi za to. Ça marche dans toutes les langues. I to we wszystkich językach jest podobnie. J'ai demandé en chinois, j'ai demandé... Zapytałem się nawet w Chinach i Je to podobnie. pense qu'en polonais, c'est pareil. Myślę, że po polsku też podobnie jest. Tu m'as fait du mal, Uczyniłeś dla mnie coś złego, wyrządziłeś mi eh bien, krzywdę. ça, tu vas me le payer. Zapłacisz mi za to. C'est comme ça? Czy to tak samo u was też jest? En polonais aussi? Po polsku też, w Polsce też? Les hommes sont les mêmes partout. Wszędzie są ci sami ludzie, tacy sami. Alors, donc qu'est-ce que ça veut dire? Ale co to znaczy? Cette manière de réagir. Ten sposób reagowania. Donc, tu m'as fait souffrir, Sprawiłeś, że cierpiałem, donc tu as une dette envers moi. więc ty masz wobec mnie pewien dług. Et moi, j'ai un droit sur toi. A ja mam jakieś prawo w stosunku do Je ciebie. peux te faire payer quelque chose. I mogę chcieć, żebyś mi zapłacił za to. Tu m'as fait souffrir, Ty mi wyrządziłeś krzywdę, eh bien moi, j'ai le droit de te faire souffrir. a ja teraz będę ci też również wyrządzał, ty będziesz C'est cierpiał. comme ça la réaction humaine To spontanée. jest troszeczkę taka reakcja spontaniczna, która w nas Alors, występuje. Bon, comme nous sommes des bons chrétiens, Kiedy jesteśmy dobrymi chrześcijanami, en général, les choses sont plus soft, zazwyczaj rzeczy są troszeczkę może donc lepiej wyglądają. c'est plus caché, Ale disons. może to albo czasem to ukrywamy. Et on raisonne un peu de la manière suivante. Ale w ten sposób może myślimy. Voilà, tu m'as fait souffrir. Wyrządziłeś mi krzywdę, cierpiałem z twojego powodu, zawiodłeś mnie, Tu m'as fait du mal,
Jakieś zło mi wyrządziłeś? Tu m'as blessé, bon. Zraniłeś mnie? Alors, je bouge pas. Nie ruszam się. Pour le moment, je fais rien. Na razie nic nie robię, Mais attention, ale uważaj. c'est inscrit. To jest zapisane. J'ai mon carnet de notes. Oui. Mam mój tutaj ten rachunek, Oui, j'ai ma comptabilité. mam moją księgowość Donc, je tiens soigneusement mes comptes. i bardzo pieczołowicie mam wszystkie moje tutaj rachunki prowadzę. Et puis un jour, I któregoś dnia je vais te présenter la facture. przedstawię Ci fakturę Et là, tu vas payer i zapłacisz mi wtedy za ce que to, tu m'as fait. za to, co mi zrobiłeś. Oui, on est souvent dans cette mentalité. Oui. I często mamy taką właśnie mentalność. Et qu'est-ce que Jésus nous dit? A Jezus co nam Il mówi? nous dit, ça c'est une catastrophe. To jest katastrofa. Oui. De comptabiliser le mal. Żeby tak księgować i rachować się ze złem. Et puis de penser que le I mal myśleć, que le mal que tu as reçu des autres zło, które ktoś inny mi wyrządził, te donne un certain droit. że prawo, które ktoś nam wyrządził, daje mi pewne prawo, De les faire souffrir, de les faire payer. by sprawiać, że ta druga osoba ma cierpieć i ma płacić coś mi. Tu es dans une dépendance. Bo wtedy jesteśmy w Et zależności. tu te réjouis quand l'autre souffre, Cieszymy się, kiedy ktoś drugi cierpi et puis tu attends le jour où il va payer. Oui. i czekasz dnia, aby on mógł za to Et zapłacić. Jésus nous dit, je te donne un conseil. A Jezus nam mówi, daje Ci radę. Toute ta comptabilité, là, Cała ta Twoja księgowość, va le jeter au feu. wyrzuć to do ognia, Oui. Remets toute dette. oddaj dług, Oui. Et tu seras libre. daruj dług, a będziesz wolny. Tu ne seras pas dans cette attente, Nie będziesz w tym oczekiwaniu, à tout le temps regarder l'autre. by cały czas patrzeć na drugiego, Tu vas retrouver ta liberté. ale wtedy odzyskasz wolność. Pardonne, Przebacz, remets les dettes, daruj dług, et tu seras heureux. a będziesz szczęśliwy. Plutôt que de garder rancune, Zamiast zachować, d'être tout le temps dans ta comptabilité. Oui. zamiast cały czas księgować, Et puis, je ferai une remarque, ale zrobię też to spostrzeżenie, c'est que cette manière de raisonner, ten sposób, aby myśleć, c'est pas seulement dans la situation du pardon. to nie tylko chodzi o przebaczenie. Quelqu'un m'a fait du mal, Ktoś uczynił mi jakieś, wyrządził zło, donc il a une dette envers moi, ma dług wobec mnie et j'ai le droit de réclamer quelque chose. i mam prawo, żeby od niego czegoś żądać, Il y a une autre situation un peu analogue. ale może być również analogiczna sytuacja. Moi, je t'ai fait du bien. Ja robię komuś dobro, Je t'ai fait du bien. zrobiłem coś dla kogoś J'étais dobrego, généreux envers toi. byłem bardzo szczodry w stosunku do Je Ciebie, me suis beaucoup dépensé pour toi. bardzo w stosunku dużo Ci dałem, Alors tu me dois quelque a więc chose. Ty mi też coś jesteś dłużny. Oui, tu as une dette envers moi. Masz jakiś właśnie dług wobec mnie Et je peux te réclamer quelque chose. i mogę od Ciebie czegoś żądać À cause du bien que je t'ai z fait. powodu dobra, które Ci wyrządziłem, udałem. Alors, tout ça, il y a une certaine part de vérité Jest oczywiście pewna prawda w tym, dans la vie sociale. w takim życiu społecznym. Quelqu'un a le droit de réclamer justice Ktoś ma prawo, aby żądać sprawiedliwości, s'il n'a pas reçu son salaire, par exemple. jeśli na przykład nie została wypłacona mu. Mais au niveau Wypłata. au niveau des relations humaines les plus profondes, Ale jeśli chodzi o takie najgłębsze relacje międzyludzkie, on ne peut plus fonctionner comme ça. to nie możemy w ten sposób funkcjonować. Oui, cette tentation que nous avons souvent Ta pokusa, którą często mamy, de croire que le bien que je fais aux autres żeby myśleć, że dobro, które czynię drugiemu, me donne un droit sur eux. daje mi prawo nad nim, C'est pas juste. nie jest czymś słusznym. Je me suis occupé de toi, Zająłem się Tobą, donc ça me donne un droit. Oui. to mi daje prawo do Ciebie. On n'est pas dans l'amour Nie désintéressé jesteśmy wtedy w takiej miłości bezinteresownej, auquel nous invite l'Évangile. do której zaprasza nas Ewangelia. Puis on sera tout le temps à reprocher aux autres, I nieustannie jakby wyrzucamy innym oui, soit le mal qu'ils nous ont fait, albo zło, które nam wyrządzili, soit le bien qu'on leur a fait, albo dobro, które my im et zrobiliśmy. pour lequel on n'a pas reçu quelque chose en retour. I w zamian za coś nie otrzymaliśmy coś. Jésus nous dit, quand tu donnes un festin, Jezus mówi, kiedy urządzasz ucztę, n'invite pas ceux qui peuvent te rendre, to nie zaproś tych, którzy mogą coś Ci dać w zamian, invite ceux qui ne peuvent rien te rendre, ale zaproś tych, którzy nic Ci nie będą mogli oddać, et tu seras heureux, a wtedy będziesz szczęśliwy, parce que ton amour est gratuit. bo Twoja miłość jest bezinteresowna. Parfois nous sommes généreux, Czasem jesteśmy szczodrzy, mais c'est un calcul parfois, ale czasem kalkulujemy w tej naszej. pas toujours conscient. Oui. Może czasem nie jest to do końca C'est pour recevoir, coś, z czego się stajemy świadome,
C'est un petit peu bo chcemy coś otrzymać w zamian, pour contrôler l'autre. Voyez. ale trochę, żeby kontrolować, mieć kontrolę nad drugim. Et là encore, il y a des dettes à remettre. Voyez. I tutaj też są długi do darowania drugiemu. La conclusion de tout ça, voyez, I podsumowanie tego wszystkiego, c'est qu'il y a un jour de notre vie że jest dzień w naszym życiu, où nous devons prendre une décision importante. musimy podjąć ważną decyzję. Et ça, c'est tout à fait dans les béatitudes. Voyez. I to jest naprawdę bardzo ważne w C'est une błogosławieństwach. forme de pauvreté de cœur. Ta forma ubóstwa serca. C'est de prendre cette décision. Voyez. A polega ten ważny akt na tym, aby podjąć decyzję. Personne ne me doit rien. Nikt nie jest mi już nic dłużny. Personne ne me doit rien. Nikt nie jest mi nic dłużny. Les personnes qui m'ont fait du mal, Są osoby, które wyrządziły mi zło, elles ne me krzywdę, doivent plus rien. ale one nic nie są mi dłużne, Parce que j'ai pardonné bo przebaczyłem avec la grâce de Dieu. z łaską Bożą. Et les personnes à qui j'ai fait du bien, A osoby, dla których zrobiłem coś dobrego, elles non plus ne me doivent rien. one też nie są mi nic dłużne, Parce que je veux faire le bien bo chcę czynić dobro, de manière gratuite. ale w sposób bezinteresowny. Non pas pour recevoir, Nie aby coś otrzymać w zamian, mais pour aimer, ale żeby kochać, comme Dieu aime. tak jak Bóg mnie kocha. Dieu fait luire son soleil sur les bons comme sur les mauvais, Bóg sprawia, że słońce wstaje nad złymi, jak i nad dobrymi. fait tomber la pluie sur les justes comme sur les injustes. Sprawia, że pada deszcz nad tymi, którzy są sprawiedliwi i niesprawiedliwi. Et je veux aimer comme Dieu, oui, I ja chcę kochać, jak Bóg kocha, librement, w sposób wolny, non pas dans un calcul, oui, nie kalkulując, licząc, simplement donner l'amour, voyez. ale po prostu dać miłość. Et là, on est bien plus libre, voyez. I wtedy jesteśmy o wiele bardziej wolni Et on est plus heureux en fin de compte. i tak naprawdę o wiele bardziej szczęśliwi. Voyez, personne ne me doit rien. Nic nie jest mi nic dłużny. Comme toutes les décisions importantes de la vie spirituelle, Oczywiście jak wszelkie ważne decyzje w życiu duchowym, il faut la reprendre de temps en temps, voyez. od czasu do czasu trzeba na nowo tą decyzję podejmować, À nouveau pardonner, żeby na nowo jeszcze przebaczyć, à nouveau remettre les dettes. na nowo darować długi. On le fait pas qu'une seule fois dans la vie, bien sûr. Nie robimy tego jeden raz w naszym życiu, Mais je pense que ce sont des choix importants, ale myślę, że są to wybory bardzo ważne. des choix qui nous libèrent, oui, Wybory, które sprawiają, że stajemy się ludźmi des choix de wolnymi. vie, oui. Są to wybory życia. Au lieu d'être enfermé dans des calculs, Zamiast być zamkniętym w naszych kalkulacjach, comparaisons, porównaniach ou des rancunes, czy jakichś żalach, oui, le cœur se libère, oui, nasze serce staje się wtedy sercem wolnym, parce qu'il apprend à aimer comme Dieu aime, oui, ponieważ kochamy jak Bóg kocha, librement, gratuitement. w sposób wolny, bezinteresowny. Alors bien sûr, on n'y arrive pas en 3 jours. Oczywiście, że w ciągu 3 dni nie uda się nam to być może. C'est le travail de toute une vie. To jest praca całego życia, C'est le travail de la grâce en nos cœurs. a zarazem praca łaski w naszych sercach. Et je crois que c'est comme ça qu'on arrive peu à peu à la vraie liberté. Ale to tylko w ten sposób możemy dojść krok po kroku do prawdziwej wolności. Et ça suppose une certaine pauvreté de cœur, Ale to zakłada pewne ubóstwo serca, de ne pas garder żeby nie zachować cette exigence, cette rancune, oui, mais to wymaganie czy ten żal w stosunku do innych osób, de remettre, voilà. ale żeby oddać, À la fois je remets à l'autre, darować drugiemu. puis je dirais qu'encore plus, A jeszcze bardziej powiedziałbym, je me remets à Dieu. Oui. ja też wtedy składam moje życie w ręce Boga. Je remets ces dettes à l'autre. Daruję dług drugiemu człowiekowi. Tu ne me dois rien. Nic mi już nie jesteś dłużny. Peu importe ce que tu as fait, ce que tu Bez n'as pas względu na fait. cokolwiek zrobiłeś, czy nie zrobiłeś. Je veux pas regarder en arrière. Nie chcę patrzeć się w przeszłość, Je veux aller vers l'avenir. ale chcę iść do przodu. Et donc je remets toute chose. I więc chcę darować wszelki dług, Et puis aussi se remettre à Dieu. ale oddać się Bogu również, Que Dieu peut me donner. powierzyć się Jemu. Oui, Dieu peut combler mon cœur. I Bóg wtedy może napełnić moje serce. Et tous les biens que je désire profondément, I oui, wszystkimi darami, dobrami, których pragnę. j'ai pas besoin de les réclamer à tout le monde. Voyez. Nie muszę o nie prosić każdego, Oui, kogo la paix spotkam, dont j'ai besoin, ale pokój, którego la potrzebuję, liberté dont j'ai besoin, wolność, której potrzebuję, la sécurité dont j'ai besoin. bezpieczeństwo, którego pragnę, Eh bien, même si les autres ne me la donnent pas, nawet jeśli inni tego mi nie dadzą, oui, Dieu me la donnera. Oui. Bóg mi to da Et je me remets entre les mains de Dieu. i składa moje życie w Jego ręce, Je lui fais confiance. bo ufam Jemu. Bon.
J'espère que j'ai été clair, Mam nadzieję, że zrozumieliście to, mais je crois que c'est important. Oui. ale myślę, że jest to bardzo ważne. Les petits actes que nous pourrons poser dans ce sens-là. Te małe akty, które możemy uczynić, aby właśnie pójść w tym kierunku. Alors, je voudrais vous inviter à un exercice pratique. Chciałbym Was zaprosić do konkretnego ćwiczenia. On va pas le faire ici. Nie będziemy tutaj tego robić. On va simplement conclure par la prière, mais Zakończymy modlitwą, je vous propose de faire la chose suivante. ale proponuję Wam, abyście uczynili następującą Quand vous rzecz. serez rentré à la maison, Kiedy wrócicie do domu et faites-le ce soir, i zróbcie to dzisiaj ne wieczorem, faites pas demain. nie jutro. Prenez 5 minutes de prière. Weźcie 5 minut, poświęćcie na Je ne modlitwę. demande pas plus. Nie proszę Was o 5 więcej. minutes de prière. 5 minut modlitwy. Demandez à Dieu cette question. I poproście Boga, Quelle est la dette que je dois remettre? postawcie Panu Bogu to pytanie, jaki jest dług, jaki mam darować? Est-ce qu'il y a quelqu'un à qui je dois pardonner? Czy jest ktoś, komu mam przebaczyć? Et parfois, on doit le faire et puis on n'y pense plus. Oui. Czasem musimy to zrobić i potem już o tym nie Il ne myśleć. s'agit pas de réfléchir, Nie chodzi o to, żeby się długo zastanawiać, simplement de laisser l'Esprit Saint nous éclairer. ale żeby pozwolić, aby Duch Święty oświecił nas. Seigneur, est-ce qu'il y a un pardon que je dois donner? Panie, czy jest jakieś przebaczenie, które Est-ce qu'il y a une muszę dette que je dois remettre? darować? Czy jest jakiś dług, który mam darować? Puis si vous sentez qu'il faut le faire, Jeśli czujecie, że powinniście to oui, uczynić, telle personne, je dois lui pardonner. ta osoba powinienem jemu Vous przebaczyć, prenez un tout petit morceau de papier, to weźcie małą kartkę papieru, vous mettez le nom de cette personne, napiszcie imię tej osoby. et puis vous allez prendre il y a un crucifix dans votre maison, Jak macie krzyż w waszym domu et ce petit papier, i tą małą kartkę, vous le glissez sous le crucifix, postawcie tą kartkę w krzyż, ou derrière, za krzyżem. comme c'est le plus pratique. Jak to będzie praktyczniejsze dla was? Qu'est-ce que ça veut dire? Co to znaczy? Toi, tu as pardonné, Seigneur, Panie, Ty przebaczyłeś et je veux faire comme toi. i ja chcę zrobić tak jak Voilà. Ty. Cette personne Ta osoba, qui s'appelle Pierre która nazywa się Piotr ou Barbara, czy Barbara, bon, je mets son nom ja napiszę jej imię, parce que je veux lui pardonner. jego imię, bo chcę jemu czy jej przebaczyć. Et je te confie cette personne. I Panie, chcę Ci powierzyć tą osobę. Je la mets au pied de ta croix. Chcę tą osobę przynieść u stóp Twojego krzyża. Voilà. Je la confie à ta miséricorde. Chcę powierzyć tą osobę Twojemu miłosierdziu. Et moi aussi, je me confie à toi I ja też, Panie, chcę się Tobie powierzyć, pour que mon cœur guérisse, żeby moje serce zostało uzdrowione, que je trouve la paix. żebym mógł odzyskać pokój. Le Christ a fait la paix par le sang de sa croix. Chrystus dał nam pokój przez swój krzyż, Et je veux être en paix. a ja chcę być w pokoju. Et donc je confie cette personne dans la miséricorde de Więc Dieu, chcę powierzyć tą osobę Bożemu miłosierdziu, en pardonnant, przebaczając, en remettant les dettes. darując długi. Et je confie mon cœur à Jésus I powierzę swoje serce również Bogu, Jezusowi, pour que mon cœur guérisse żeby moje serce mogło być uzdrowione et qu'il trouve la paix. i odnaleźć mogło pokój. Seigneur, nous voulons te rendre grâce Panie, chcemy Ci dziękować, parce que tu es un Dieu de bo miséricorde. Ty jesteś Bogiem miłosierdzia. Tu nous as pardonné toutes nos Ty fautes przebaczyłeś wszystkie nasze grzechy et toujours tu nous pardonnes. i nieustannie nam przebaczasz. Mais donne-nous à nous aussi d'être miséricordieux. Panie, pozwól, abyśmy my również byli miłosierni. Donne-nous de pardonner Pozwól, abyśmy my również mogli aux personnes qui przebaczyć nous ont fait souffrir. osobom, które sprawiły, że cierpieliśmy. Donne-nous de remettre toute dette Panie, pozwól nam darować wszelki dług, pour que notre cœur soit libre. żeby nasze serce było wolne. Nous te demandons cette grâce Prosimy Ciebie, Panie, o tą en te łaskę priant comme Jésus nous l'a enseigné. i modlimy się, jak Jezus nas nauczył. Ojcze nasz, Któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. je vous donne la bénédiction du Seigneur, Dam wam teraz błogosławieństwo. la bénédiction du Père, Błogosławieństwo Ojca, de son Fils crucifié pour nous, Jego Syna ukrzyżowanego dla nas de l'Esprit Saint qui transforme nos cœurs. i Ducha Świętego, który przemienia nasze serca. Le Seigneur soit avec vous, Z Duchem Twoim. que
Que Dieu Tout-Puissant et Miséricordieux vous bénisse et vous garde, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Bonne nuit. Dobranoc.